Dingtang dingtang office-rangoba kam ka·anirang tik ong·jaenga ingipa ia kattarang kakket ong·ama ong·ja, uarangkoba basako visit ka·emna, surprise visit-rangko dakemingna nianggen. Kam ka·a tik ong·na gita nanggen. Maina public-na dangdiknasa uamang dongenga aro public-na dangdikna nangaba nanggen. Ia Dadenggre-ni Fishery Office-kona da·al Dadenggre-ni local MLA Rupa M Marak visit ka·baenga. Dakemna ian office-ni obostarangde indakerang donge, cartoon-rangkosa. Ia Fishery Office-oni chowkidar mama saksasan dongaenga. Darang officer-ba re·baa dongja nibo. Iano nikenga aro ia office-ni maibarangkoba an·ching da·o niangna. Nibo, sera bera. Mamingan dongja. Nibo, ia toilet, Fishery Office-ni maming obostan dongja, sera bera. Current-ba dongja, chiba dongja, bangbangsajok. Mamingan dongjaha. Office-ora current-ba dongja, chiba dongja, ia da·osan dongjama ma? Ne, sikengen, deke join ka·nenen. Nang·ni join ka·chengoni dongjamo? Join ka·cheng arno kulinen chide dongja, current-ba dongja. Maman baita bilsi ong·dakode iano join ka·cheng? 20 bosor ong·jok. Bilsi 20 ong·jok. Oi. Nang·ni join ka·chengoni current-ba dongja? Dongja. Chiba dongja? Chiba dongja. Ai. Ungon angan re·baeming kulia gita gagjok, uni somoide anga Baghmara dongoto nini office kuligijaro. Oi. Da·al ia manderangni complaint-ko man·e Dadenggreni Fishery Office-ona da·al visit ka·aniko dakaha. Uno da·alba ching officer donggijako nika aro office-de obostan dongja. Akinsa rara sajok, jongsa rara sajok. Aro koborko man·ani gitade salanti manderang re·baemingna dingtang dingtang fishery-ni kamrangni gimin golpona gita re·baemingba iano donggijaniko uamang nikaha. Indakeming na complaint-ko on·aha. Indake an·tang personally da·alde re·bae niaha. Maina iako sandina gita nangchongmota. Iako sandijagenchim ong·ode chingni area-ni manderang chel·a biap Turachise angemingna jeonin bia da·o kam ka·enga uchi angna gita nanga. To iano Dadengon ia office bia function ka·enga ong·ode Dadengni manderang, area-ni manderang ta·rakbate aro altuae biko grongna gita man·batgenchim ine mingna chinga da·alo iako uie bilongen suk ong·ja. Indakeming joljol iani bidingo nirokani aro altuae biko grongna gita man·batgenchim ine mingna chinga da·alo iako uie bilongen suk ong·ja. Indakeming joljol iani bidingo nirokaniko dakchina gita an·chingni West Garo Hills-ni DC Jagdish Chelani baksaba golpoate iako nirokatna gita agan jolataha. Aro bia iani gimin sandiataniko dakgen aro nirokataniko dakgen aro ia officer Dadengon dongkamna gitaba nanga, jerakode Dadengni area-ni manderangni neng·nikaniko aro kam nanganirangko niroke kam ka·na gita man·gen ine ua an·tangba aganataha. Ua superintendent baksa, fishery-ni superintendent baksa bia golpoatgen ine aganenga. Nina, mai dakgipa ja·kuko de·a. Haida an·chingni ba ia area-ni manderangni chu·gnikani gita ong·jagenchim ong·ode dingtang dakgipa ja·kurangko haida ga·angna nangaoba ga·aknaba donga. Da·al Fishery Office-ko visit ka·baaha, indakemingna iano na·a mikrontangchin da·o obostarangko nikahamo. Indakemingna na·a ia Fishery Office-ni gimin mikrontangchin nikangenba ia a·selrangni gimin talatangaha, indakemingna da·o gipin office-rangoba apsan daken public-rangni complain-rangko niksoenga. Iani bidingo maikoba talatanggenma, sir? Oe, da·oba ia Fishery Office-koba public-ni complain-ni giminan re·bae nia. Indakeming re·bae nion kam tik ong·gijaniko, officer-ni re·bae chipgijaniko da·al mikrontangchin nikaba nikangaha. Indakeming ia manderangna bilongen neng·nikaniko on·a. Officer an·tang re·baemna iano name kam ka·na nangao ga·aka. Aro da·o nang·ni sing·a gita dingtang dingtang office-rangoba kam ka·anirang tik ong·jaenga ingipa ia kattarang kakket ong·ama ong·ja, uarangkoba basako visit ka·emna, surprise visit-rangko dakemingna nianggen. Kam ka·a tik ong·na gita nanggen. Maina public-na dangdiknasa uamang dongenga aro public-na dangdikna nangaba nanggen. Angni mijarango agana gita Sombaroni Sukrobarona kam ka·na nanggen. Jerakode chel·a chel·a biaprangoni re·bagipa public-rangba uamangko office-o kam ka·giparangko man·e an·tangtangni kamko chu·sokatna gita man·gen.